Hi everyone, welcome back to the channel where you get a likkle of everything Jamaican. I am Michelle and behind the camera is my husband Marzel. Now we're in Maggotty, Saint Elizabeth today again, and we are thankful to be able to come back to visit Mr. Owen. All right, and we'll talk some more about that in a little while. And now the last time we also asked you to tell us in the comment section where you're watching from, and so many persons would have responded, and we're amazed to know that we're reaching so far and wide, and we're so thankful to you for your continued support. So don't forget to always tell us where you're watching from, all right? All right, so please remember also to like, to share, and to subscribe to the channel, so once we post a new video, you will be notified. All right, so let's get into the video. All right, guys, so the last time, like I said, you know, we're here to talk with Mr. Owen, and he explained his condition. And as a result of your help, you extending a hand of kindness, we are here today, and we have brought a couple of items which we'll show you in a little while. So for now, Marzel is busy just removing the items. It's quite a few things, so we'll have to make several trips. All right, so do enjoy the video. All right. So we have to go and come back. Oh my gosh. You understand? Okay, Marzel, mi a go just grab one of these the same time. Okay, guys, so we are now heading down to the house. I'm also carrying a bag. Like I said, it's a lot of things that we have, you know, groceries, and we have some other things that you'll see in a little while. Whoa! Okay, take this one, Marzel. You can't lift up that. Yeah. All right. Yeah, but we're going back for some more. Eh? We have more stuff. No, okay. Yes. All right. I'll just, yeah, look, put that in the van. Yeah, look, put it back. Oh. But I don't know if you finish, you come back. Yes. All right. Oh, Lord. Okay. That's it? That's everything? The water. Oh, the water. Oh, wait a minute. Yuh know seh one a dem a 32? One 34. All right, so yuh waan bring, yuh can carry di two water. Let me just bring dat bag. And then yuh come back for di box. Oh, wow. So today we are actually taking a different entrance. Different from the last time. Oh, wow. All right. So one box is left and Marzel has gone for it. Okay. Just go straight in with that one. And I'll bring this one. Knock, knock. Wah gwaan? Eh? How are you, sir? Mister Owen, good morning. Good morning. How are you? Fine. Fine. Okay. Fine, my daughter and my son. Yes. Look so good. Blessing of God upon. Oh gosh. Not going to come out. Hold on. Hold on. Give you this. Blessing of God upon. Yes, man. Oh God. Blessing of God upon. Oh Lord. Not going to leave unu. Yes. Not going to leave unu. Oh. The blessing of God not going to leave unu, mi seh. Yes. Oh, God Almighty. So how are you? I don't want to cry. Yuh nuh waan cry? Nuh bother cry. I don't want to cry. Oh. I don't want to cry. Yes. Oh my gosh. Yuh see how Marzella mek God, God Almighty not going to leave unu. Oh, wow. What mi going do fi thank unu? I don't even, this amount alone cannot give unu thanks. Oh Lord, yuh seh thanks enough, man. Yuh seh thanks enough. Ah! Almighty God. Yeah. Oh, wow. God Almighty, God Almighty, God Almighty. God, I don't have the mouth fi tell unu thanks. Oh. Thank God. Yeah. And what unu doing? Yes. God Almighty, God, thank unu, thank unu, thank unu, thank unu. Yes, thank unu, thank unu very much. You're welcome. Oh my God, you're more than welcome, Mister Owen. So, oh, first let me ask you, how are you? Just as how you leave me the other day. Yes. So I'm not too bad. Okay. You know, but you know, you see already everything is not good, and unu a try to make it good for me, and Yes. I don't know if fi seh thanks, I don't know if fi seh thanks to unu. Oh my word. For what unu doing. You are more than welcome. Thank unu very much, thank unu very much, thank unu very much. I thank unu very much. Oh my God. You're welcome, Mister Owen. You're welcome. Don't want tears come out of my eye. Yes. Oh wow, your bulb don't work? Yeah. It works? Yeah. You want to turn it on? Yes. Is which one? Is this? Yeah. Oh, okay. Okay. Thank unu very much. Thank unu very much. Lord God. Thank unu very much, I said. Mister Owen. Oh my God. Unu look so good. Hey, unu look so good. Unu look so clean. Unu so clean and so tidy. Yes. No, man, no, I can't. Oh. Can't believe. And not going, and it's not seh I going insult unu and call unu, seh mi a look fi a dirty person. Yes. But the way unu represent unuself, Almighty God is deh on unu side. Yes, man. God be praised. God be praised. Yes. Oh, wow. So, Mister Owen, you know, the last time we come, you explain the situation. Yes. And would have made a plea with, you know, our donors, our subscribers. Yes. And they would have heeded to the call. Yes. And as a result, right, so I was saying to you now, as a result of the plea we made the last time, yes, so many persons would have, you know, reached out. Oh, and a number of persons would have donated some funds, and they, because of the funds they donated, we were able to purchase these items for you, which we'll go through in a little while. Oh, you mean, right? Yes. Remember, you come and see the situation. We not working, you know. And not because you may come and see me or mi nuh want to beg. And you the first person, because I don't want to beg neither. And God, you know, God put it inna mi, and mi seh, many times mi mouth tremble, and mi seh, mi going, because see your work. You understand? And God make mi call you and see it. It never go in vain. Yes, the Lord has provided. Unu so good fi just come and just see, and just come. Unu just so good fi come and come and help mi. 'Cause I need the help. Yes. Yes. Don't watch the house. No. I need the help. Yes, yes. You understand? I need the help. I need the help. And remember seh I'm not going to pay for it, you know. Remember seh I'm not going to give you any money. And when I say that, you know what I mean. You, and look how much things you carry come. So, The donors, the donors. Yes. But it's you begging for me. Oh. The two a unu, it's the two a unu begging for me. Yes, yes. Because if it wasn't you, I wouldn't have these things. Yes. Okay. Let me help you with that. Hold on. Ah. Right. Good. Yes, man. If it wasn't you, if it wasn't the two of unu, Yeah. I wouldn't have what I see here this morning. I don't know what come, but I see some box. And I know that is you go out and do that. Yes. Yes, man. Eh? Yes. Is you go out, the two a unu go out and look for her from Trelawny. Yeah. God be praised. With God, all things are possible, and He always provide. But mi seh, I seh, God nah let down my prayer, no. I'm pray for unu night and day, and mi seh, God not going to make unu suffer. And unu see that you're not going to suffer. And unu look so good. You know, nobody. Yes. Thank you. Nobody can show, nobody can show it. A talk mi a talk to yuh now. Yes. Mi is unu father, unu body alone can show the blessing. Yeah. But God and you come from your mother womb. The two a unu come from unu mother womb and did not take up something else, or did not suck your teeth and seh, "Cha." And you come and unu look pon my situation and unu go out, look what I have. Yeah. God Almighty, thank God. And thank unu, baby. Yes, you're welcome. Thank unu. Yeah. From mi heart. Thank unu. Look what unu carry and what I ask for, I get it. Yes. And is you go there now and campaign and ask people to give me, and if dem do answer the prayer. Yes. Because God answer every prayer. But God answer my prayer. Mi can see seh God answer my prayer. Yeah. And to the kindness of unu heart, unu is no fake. Is not a fake. Because you could beg and go there and seh, "Yeah, yeah, yeah." Yeah. And a take months and years to see unu. Yeah, so true. Unu, you all have it for unuself. So true. To big up unuself. Yes, man. Thank you so much, Mr. Owen. Unu so good, unu so good, unu so. And mi glad seh mi see unu, and one day for the last, mi a go see unu again. Oh, no. No, a nuh the last. You'll see us. Make it be the last, you know. You'll see us. You'll see us. You see, all when I nuh have, all when I nuh have dollar fi come. Come and look fi mi. Yes. God know seh mi just adopt unu as mi son and mi daughter. Unu is wife and husband, but to me, because you is my daughter, he is my son, so I couldn't say nothing else. Yes. And I have the two a unu together, the two a unu. Yeah. The two a unu together. Yeah. We feel the love, Mr. Owen. We feel the love. The two a unu together. Tell you, I seh if unu nuh even have a bottle a water fi come give mi. Oh. Wow. Unu so good. My God. Yes. Yeah. And if the people dem did a behave like this, we would have a better Jamaica, man. Yeah. Indeed. If the people dem did a behave like unu two and others who help other people, we would have a better place. I said you could beg and all these things gone inna unu pocket and see unu come and unu come back and carry things come give mi what I never give unu to put down. Yes. And thank all those people, those kind, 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 kind people. Yes. Who looking at themselves and say, "Yes, he's not a fake. I used to work. I never used to thief. I never used to rob." And I can talk that publicly and God see that for myself. Yes. And God send someone, because when I pray and I say, "God, nuh care how far inna the world, and if it fi reach mi, make it come." Yes. And I say, "Don't care how near it is, make it reach mi." It a fulfill. Yes, absolutely. Absolutely. I tell yuh seh it fulfilling. Mi nuh just get food and get di food and just nyam and behave some way and go and don't memba seh there is God. That's why mi a tell yuh seh if I did could put God behind, who could I praise? I will worship unu and I will praise unu. But God have to be there because God put it in you and your husband to do what unu are doing. Unu look so nice. Unu look so good. Unu look so deep. I hope unu, di decency like how unu look follow unu. Yes. I'm not gonna discriminate you because I don't know nothing about you until now. Yeah. I just get into you and I see that your mother, you obedient, your husband obedient. Yeah. To unu parents. Unu go from a good parents. Yes. All when unu did a weed di grass inna di bush. Unu come now by unu self. Yes. And do what unu doing. Yes. Don't stop. All right. Thank you so much. Don't stop help people. Don't stop help people. It's not me alone want di help. And God see, but what mi must get. God see what mi must get, and what mi must get, unu see what I want. Yes. Yes. So, I thank unu very much. Yeah. I thank unu so much. I thank unu so much. Oh my God. I never want, and it is what, I know Sharon. Where? Sharon, you know your name again. Oh, it's Michelle. Michelle. Because yuh what I take memba yuh all di while. Yes. I used to live at Grants Pen, and di neighbour come from Trelawny. Oh. And her daughter was Michelle. Oh, okay. Her last daughter was Michelle. Yes. So sometime when I sit down and I want remember yuh, mi have to rock back. Yuh understand? Yes, to make di connection. To make di connection. Yes, yes. And seh it's not Sharon, it's Michelle. Yes, man. Yes. Yes, I was living at Grants Pen Road, and my neighbour was Daphne, but she come from Trelawny. Okay, okay. And she have two boy, two girl, one name Jacqueline, one name Michelle, and di other one name Floyd. Okay. So anytime I want to connect on yuh. Yes. But I seh, well, then when yuh come, I want to be sure again. Okay. So it cannot leave mi again. Yes. And how's it? Marzel. Marzel. Mi remember him, yuh know. Yuh remember him? Yes, him name can't come out of Okay. But yuh have to find a connection for mine to remember. Yes, to remember. But now it connection finish. Yes. Because I know seh it's Michelle. Yeah, all right. Seh, mi used to live in this room. Michelle dem used to live next door. Yes, and they are from Trelawny too. Okay, okay. And they were so nice to mi too. Yes. God know, I tell yuh now. Yes, man. That's why I tell yuh seh I have some friend at Trelawny, but yuh seh it's far. Yes. And it was those type of people. They were nice to mi. Yes. Look how far unu come from. I tell God seh whether near or far, don't matter. Because sometimes even di people weh near to yuh is not so much. Yuh understand? Yeah. As long, well, mi sit down now, mi nah look and seh dem fi come mind mi really, but mi only tell yuh. But I seh, look how far journey unu come from. Yes, man. Yes, man. And unu never know mi before, and I wasn't know unu before. And when I see unu, I watch unu, mi seh, oh. Mi seh, something inna unu, something inna unu. Yes. And not gonna leave unu. God see this light a shine every video. Is yuh know, because mi coulda see, mi see other YouTubers and dem never attract mi. But when I see di hills and valley weh unu go, yes, all some house weh people live miles and miles away from home, when mi check seh those type of people nuh live inna no bush again. Yes. And unu find di way. Oh, yes. Because yuh coulda stush, yuh inna stush. Cause yuh favourite teacher or some nurse, yuh coulda did stush and seh, yes, "Lord, mi nah." Yuh understand what I'm dealing with? Yes. Seriousness. Your husband, Marzel, look like a police. And he could seh, "No, mi nah join yuh." Yeah, absolutely. Or discourage and seh, "True, what kind of..." Yeah, don't do that. But if yuh find success in what yuh doing, don't give up. Oh, yes. Eat yuh bread. God provide it. Absolutely. Don't turn yuh back on God. Don't turn yuh back on God. Yeah. So thank unu very much. You are welcome. Thank unu very much. You are welcome. Look pon di pretty boot. Look pon di pretty. So when? Yes. No, I like pretty things, yuh know. Yes. If yuh did come here, she can tell yuh, yuh know. Yes. If yuh did come here before I sit inna dis chair. Yes. Mi wasn't a cough. You're still, you're not a cough. You're sick. That's what mi a tell yuh. Yes. I am not a, if yuh did come, seeing like how yuh see yuh and yuh husband trash. And if yuh did search, actually, when mi give away some a di clothes, because mi seh, it don't mek sense have dem here, and mi nah gwaan walk again, and then mi have some friend come over, mi just give dem di shorts. 'Cause mostly shorts mi wear now. And when mi go out a road, she can tell yuh, and if I have to trash fi yuh. You're trash. I telling yuh. Because mi come from a trash, we grow intelligent. Yeah. See mi mother deh. Yeah. She was a nurse. She grow so, she grow with, she never grow with Lego. She grow with so intelligent, and I was obey. We, he never lick we with a stick yet. Yes. Never beat we yet because we were obey. Yeah, that's your sister beside her? No, her granddaughter, oh, okay, my sister daughter. Okay, okay. Yeah. Yes. My sister daughter. All right, so Mr. Owen, we want to show you the things that, you know, you would have carried today. Yes, yes. And I don't even know where to start. Master, where must I start? Start from here. So, all right, I can put stuff over here. Okay, so, yeah, man, I would, yes. Would have brought you some Oh, God, because Pampers. Look here. But mi nuh want dem behind yuh, so yuh have to be turning around. Let me go over that side. You see, if yuh buy this type thing, Lord have mercy, my God. Yeah. So we carried water for you. Thank you. And so two cases of water, and then we have the diapers. Although we have a tank, there's a tank on there. Yeah, but you can at least, you know, take up a water. Ah, unu have sense. Yes. Because sometimes it's she mi have to call for the water. Now I can just take up a water and bust it. Yes. So unu have sense. Unu know what I want, man. All right, so we bring you six of these. Oh, Almighty God. Yes, and you have Oh, Almighty God. Oh, Lord. You have three packs of wipes here. Oh, God. Oh, yes. Oh, God. Okay. Oh, And then now, leave this for. And then we bought you some things, some groceries. That I need very much. I need it. Nah go go round the back. I need it. So, that is what I need. But hear what the tissue now. Look here. You see the tissue? If I did know that you was going to buy this tissue, I use it paper towel. Oh, I see. The tissue too. You soft. Soft. Yeah. So this, the paper towel help. It's better. Better. Oh wow, I should have followed my spirit. I was saying it, you know, we should have gotten some. Yes. All right. But next time. If I even one packet it buy, it was better than the dozen. Okay. Because you understand through my sickness. Eh? And give them to the lady. Yeah. She can use them. Yes, yeah, man, yeah, man, yeah, man, yeah, man. Of course, she can use them because me is not for myself alone. Okay. You understand? Because it's too easy here, you know. So, okay. So what Marcel saying is him right. Well, we bought you some tea stuff. We buy peppermint and you have ginger. Nice, man. Look here. Anything what unu buy is what I want. All right, we buy you some Ensure. It's really glycerin. This is the diabetic one. We know you're not diabetic, but we just buy you the We drink, come on. Don't disappoint it, that what it. All right, so we got six of those. Oh, disappointed. They eat bulla? Bulla, eat bulla. Okay, well. Eat bulla. Is where you buy it at Spalding? No, we stopped in Balaclava because it was nearer to you. We never wanted to linger up that side. Yeah. Right, so we got six of those, and then you drink Irish moss? If mama, you see all the oats what you carry? Yes. Every morning is a cup. Okay, good. Lunch. Every morning is a cup for my lunch. Oh, you eat these? Yeah, of course. Okay. Thank you very much. All right, good. Thank you very much. And we bought you some of these juices too. Yes. I said what you buy, you know what I want. Okay. Thank you very much. So yuh have six Gatorade over here. Right. Thank you very much. And then, of course, wi bring yuh rice. Wi bring yuh white rice. Wi carry brown rice. Because she don't want mi to hungry still, yuh know. But when time she can do better. And wi don't want to beg other people neither. Yes. I don't want to find myself in a situation fi seh, go next door, and, but she herself, God bless her. Yes. She don't want mi to hungry neither. But sometimes I just sit down and look through the window and just call it a day, yuh understand? Until I get something to eat. Yes, yes. Yeah. So at least yuh have some things and it can last yuh for a little while. Whole heap a time. Yes. Whole heap. Put these to the back. Whole heap. Look all pon the, even the Pampers. Whole heap. Whole heap. All right, so we have another bag here. My God Almighty, man. Come on. All right, so bread. Yes. Got yuh. And that's what I love, yuh know. That's what I... The brown one. Right. Good. Right. And we got yuh two type. This is another brown one as well. And this one, I think, have oats in it. Unu can't go back up, yuh know. Huh? We can't go back up. No. And yuh have wheat biscuits. Biscuit, right. So we bring yuh some soap and toothpaste and we buy alcohol. Yes. Mi a go put it right here, close to yuh. Look here. Look here, mek I tell yuh something. Yuh soon hear again. Yes. In December, I was feeling, no, last year, July. This, because dem seh it was a extra heat. And baby, under this building and shoot it, I don't know if a the building, but it's so low. And some heat come down pon, and mi start urine. When mi urine, yuh have a likkle tip a blood in it. Likkle tip, not, Yeah, not a lot. No, but it's just a tip. Inna it, and mi head start hurt mi at daytime, yuh know. And it come like mi was going pass off, yuh know. Of course, it coming like because the breath a stop. Yeah. The breath stopping and it coming like mi going pass off. So mi just deh a look through the window and a give God thanks and praise and praise and seh, yes, if mi pass off, mi nuh want pass off inna no hooliganism, and mi a pray. The other time, the baby, like, sometime mi haffi have fan fi ketch breath. I telling yuh. Because of the heat. Yes, I never know seh that is the heat, and that the time the temperature, the head gone up high, sky high. So I don't have a fan. When I go to the hospital, mi have to go hospital, and when I go to the hospital, the doctor seh, a the clinic I should go. Mi seh I couldn't know, and because if yuh sick, is doctor first yuh have to go. Yes. So I go Black River. And when the lady, the nurse lady test mi, she seh the temperature, the pressure gone up. Because I know something was wrong, because it was normal. I know something was wrong. And she tell mi seh, so mi seh, nurse, when him finish put mi up on the machine, and mi seh, nurse, what is it? Him seh, your temperature gone up over. Oh, the pressure gone up. Pressure gone up over than what, so that's what was affecting me. Yes. And when the pressure go up, when mi come back, mi vision how she, and one a her friend, best friend up the road, that a this lady and her friend. She, like mi, when mi sit down inna the living room there, like mi see dem a come with one, see the bottle a rum here. Dem a come with this flask a rum, not a big bottle, a flask like this, inna dem hand, but it's not she carry it, the other lady carry it. Yes. And mi see when it come and she seh, so when she come and hand it to mi, mi seh, then how unu nuh bring no chaser? And she seh, no, don't, yuh nuh want no chaser. Yuh nuh bring no chaser. And that's why mi tell yuh seh, Vision, if yuh don't know what to do with your vision, yuh will get lick. And she tell mi that she don't know, and mi send, and after that now mi send she go buy the rum. Yes. Mi beg her buy it. 'Cause mi have $800, mi beg her buy the flask a rum. When she come with the flask a rum, that's why I am not a rum drinker. Yes. So mi just throw it out inna the flask, inna the cork, because mi never throw it inna no glass, because mi nuh want fi craving about it. Yes. It wasn't a craving thing when mi vision. And mi throw it inna the cork and sip it. And about 3 day. Yuh see, after that, everything come back normal. Yes. Everything come back normal. Because I was using the alcohol. And the alcohol wasn't helping. No. Because mi have a bottle a alcohol I use. And so come mi use di rum. So when mi see di, get di vision now, mi a seh, no, this is about di rum. Yes. But when mi buy it, God show mi how fi use it. I never throw it inna no glass and throw no water pon it. I just throw it inna di car naturally same way. Yeah. And sip on it. 3 day. You were back to normal. 3 day back to normal. Mi seh I was going to, because di temperature go, hey, hey, weh never happen to mi yet, yuh know. I never sick yet. I never have pressure. I never have nothing like those type of things. Because even this, even di, what yuh call di arthritis, di doctor seh, "Don't go home and fret. He is not sick." And arthritis is not like cancer. So it's not something weh tek life immediately. Yuh understand? Yes, yes. Yeah, him seh it's not something weh tek life. But yuh have to live with it because it cannot cure. Okay, yeah. Yeah, man. That's why mi have di rum. Okay. So as yuh see di alcohol now, yuh remember. That's why I remember. Okay, okay. This one do di job. Yes, all right. Yeah. Yes. All right. But so thank you very much fi it, because No, you're more than welcome. Because mi want it, because sometimes I can wet up mi head with it. And Yes. Yeah, man, it's not so well, and mi want it, man. And yuh do, and yuh know what mi want too, mi seh, so I nuh have to go no round no corner. All right. Mi hope yuh eat crackers. How yuh mean? Okay. All right, I will buy yuh. I nuh greed, mi greedy, yuh know, but I just so happy fi know seh yuh go shopping fi mi, and when yuh shop, You're welcome. So we have oats for you here. About six of those. Oh my God Almighty. Yes. And cornmeal. Up here, look here. Yuh see, if yuh bring di cornmeal, every morning is cornmeal porridge. Cornmeal porridge. So it finish now? Yeah, it's only Okay, so you have some more. This morning. And look here now. I have $800 put down. Yuh see, Ellen, if unu buy di yam, mi a tell her seh if unu get di yam, because yuh see I buy hers, yuh see mi a go buy it. Yes. Mi haffi go give unu back unu eight. Oh, no, no, no. And yuh know seh we did run out of stuff and she haffi tek it go buy a bread and a bungle a callaloo. Yuh see dat? Yeah, she buy a bread and a bungle a callaloo. Oh. Dat not yesterday, di day before. Okay, okay. So we come just in time. Just in time. Just in time. Yuh use Lasco? Of course. All right, so yuh have six Lasco. I have it fi mix with di oats. Yes, yuh have peas. Right. And seasoning, and then we bought yuh some more biscuits. Mi seh, man, mi seh, yuh know. So yuh can have these. So if you're here and you're hungry, yuh can take up a biscuit. Yes. Okay. Yes. Yuh know what? Look here, yuh can shop. Yuh know what I want. Yuh know what I want. Okay. And then see di yam here. Marzell get dis yam, and him seh him a save it fi yuh. See? So yuh have, yuh know, four pieces. Lord have mercy. All right. Weh mi a go do wid unu? All right. So this is the Yuh must stay and do what yuh doing, yuh know, and stay wid God, and don't mek no nothing attract yuh out there from dis, yuh know. No, no. Don't, please, don't, please, please don't mek nothing attract yuh. Yeah. Yes. We have some ramen. Don't know if it does, but see di brown rice here. Yes. Whether brown or white. And look here. And some more. Look here. And my favorite food is rice and peas, yuh know. Yes. Love rice and peas like trouble. So yuh use wheat flour as well. This is wheat flour. Yeah, man, she buy it, so. Okay. Buy it. Okay. It's only seh, well, any money nuh deh fi buy certain things, certain time. We haffi just eat weh mi get. Yes. Yes. Yuh eat it? Yuh eat dis? Mi nah tell no lie. Yuh nuh eat dat one here? But she eat it. Okay, so it get weh in di back, man. So look here. Yes. Don't worry, don't worry. Don't All right. No problem, man. That's quite fine. Yeah, I don't, from, it's not follow. Yeah, man. Yes. Anything I don't eat is not follow. It's Yeah, but yuh pretty much eat everything else. So, Yes, yes, yes. And then yuh eat chicken? Right. Okay, because Look here. That is my favorite food. All right. With rice and peas. Right, so one of our donors, she seh we should buy yuh a chicken. So we buy two chickens. Two chicken. That is so good. Yes, all right. I love the chicken. That is, Yes, man. And look here. It's just chicken and fish. Yuh eat chicken and fish? Just chicken and fish. No other meat. Okay, good. No other meat. Yes. Chicken and fish. Because when mi go to di doctor, di doctor tell mi seh, him seh, "Yuh must," like is a foreign doctor, like him can't talk. Him seh, "Chicken and fish, and yuh must drink sloop." Sloop. Soup, him a tell mi. Sloop. But him call it sloop. Oh, okay. So him a seh, "Chicken and fish and sloop." And sloop. So that's why I never stop eat the chicken. Yes. And then another Rasta woman tell mi seh, "Yuh must have even a piece of chicken in your body. Don't follow other Rasta." And because it's nutrition to your body. Yuh get your protein. Because mi see yuh must get put right. Because mi go Maroon Town 6th of January, and I don't know if yuh have it in Trelawny. Don't is a Maroon in Trelawny? Not that I know of, no. Right, dem have it in Saint Elizabeth every 6th of January. Yes. And she tell mi that, "Do, yuh must eat piece of chicken." And when mi go, one, 6th of January, mi go up, is a Rasta man drop and dead before mi, yuh know. Dead, yuh know. And then when him go Black River, him body was short and lack. Lack nutrients. Right. Oh. Right. Yeah. Yes, man, mi eat the chicken and the fish. Thank you so very much. Thank you so very much. All right, and so, you're welcome. Yes, is the truck that? Yes, this is the truck. Is the truck that? Is the truck that, Marzell? Okay, yes. Okay, mi a go leave this, mek Marzell do that. But let me show you this. So, you know, someone wanted you to get this. This is a urinal bottle. So good. Yes. So good. 'Cause look here, mi nah tell yuh no lie. I, mi tell yuh seh yuh want see it here. Yes, so you have a urinal bottle now and it is so good. It has a cover. Yes. That is so good. Yeah. That is so, Lord God Almighty, man. That's why mi a tell yuh seh yuh don't know everything what yuh want. So this one have a cover on it. See what I was using. Yeah, oops. Yes, see what I was using. True. Yeah. So yuh know what yuh know what. All right, so mi go rest this close to you as well. Right, thank you very much. All right, so water, when mi want water Marzell, now, yuh go pull out this. When mi want water now, I can just drink a bucket of water. Yes, let me try. Okay. Mi seh, I hope it's not the last mi going see unu. All unu don't have nothing in. It's not seh well, and I love unu for what unu, I love unu for what unu doing. Yes. I love unu for what unu doing, but the spirit a show mi seh no. Yes. Yuh know? Oh Lord, it's so Marzell. Oh God. Pull it right out. So that means seh when I drive, if mi a go out now, mi can just carry it. Oh Lord. Yuh, Marzell? Yes. Hold on. You can bring it. You can. Hold on, Marzell. Let me. Okay. All right. Okay, there you go. Yeah. So what? It have to pump the wheel? No, it's good. It's tubeless. Tubeless? Yeah. Okay. That's nice. Because yuh hear what I was bothering about? I seh, one day if is it, I never remember fi tell yuh, if yuh get it, is a tubeless one. Oh. I would prefer. Okay. Because I don't have to pump. Okay. And this is right thing. Yes, yes. This is better. I don't have. You have the seat belt. Yes. Come on, man. Come on, man. Yeah. Come on. You want to go in there now? You want to try it with me? Yeah, man. Hold on. Let me catch it. But yeah, hold on. Okay, so, all right, so you were gonna test it, but you decided against that. Yeah, I seh, well then, when I going out, is just because to give unu so much work, and where I'm is, I'm kinda comfortable in the chair. Yes. But when the taxi man come to carry me out, right, that's what is the right time to, because from here to the car, and it can, mi can go anywhere now. Yes, and this is the brake. Yeah. Yes. Mi can go Santa Cruz. Mi can go because I have a chair. Yes. I have a chair. That is so very much, and they donate. But you have plastic on this tire still. Yes. Oh. That is so nice, tubeless. So nice, it's so nice, it's so nice. It's thank We had to travel around because it's people, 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 unu thank unu, thank unu. Yes. Thank unu very much. And I don't want to bother people. But look here, the other day, mi a take up the phone and it mash up. Yuh phone mash up? Yeah, it drop out of mi hand here, so I look on it. Pick it up and look on it. Oh my God. Hold on. So if I coulda, I left man through di hand, debris, when it fall on di hand numb. Yes. His wife's in the, okay, no, it wet up, so. Okay, no. Yeah. Yuh know, di other day mi a tek up it and I miss it, I miss it, I miss it, because mi a seh it crack up and yuh can see. Also, when we are calling, you don't know we are calling. No. Okay. Sorry, sorry till I can't sorry no more. So how yuh turn it on? It drop out. But so it nah light up or anything? Yeah, it turn it on by plugging. A this mi haffi use, plug it in. This. Oh. Use this. So if yuh plug this in, it come on? Yeah, and then yuh, right, plug it in. Not there, sir. Where? Up at di top. Go round di other side. Oh, oh. Right. Oh. A so mi haffi get it on. So tek it out of di case now so yuh can touch di power button. So wait deh, but mi a see things pon di screen. Yeah, it show, everything show on di screen. Oh, so what di problem yuh have wid it otherwise? It's only di front. What is? And sometime it don't come on. Check it. It come on now. Yes. So, So yuh seh sometime it nuh come on? No. Uh-oh. Because see this, even this sometime and through mi hand, kinda. Yuh know, it don't number one, so mi woulda want one wid di press, fi wid di turn on, because di turn on go. Oh, so di power button a di side a yuh main problem. Yes, oh. Yes. Because it drop out. Yeah. It drop when it drop out. So she did carry go Santa one day, and di guy tell him seh it cannot fix. Oh. Yeah. So she carry it and she seh fi check it if she coulda get a different one, but di guy tell him seh it cannot fix. Okay. So sometime it, when time person call people, 'cause it tek, yuh know, it tek mi a while to answer. Fi go to it. Sometime dem feel seh just mi can't get to it. 'Cause mi haffi find, mi haffi plug in dat. For it to light up, to answer it. And sometime when mi plug it in, and if it shake, it can't go on off back, so mi haffi replug and push it again. Oh, so if somebody call yuh now, di button to answer di phone don't show? No. Oh. No. I get what you're saying now. No. Uh-oh. No. But you're able to, like, watch videos and so on and so forth? Sometime. Okay. Sometime when it come on. But sometime when I try, it don't come. But unu wasn't on it from di other day. No. Yeah, because mi a look fi unu all yesterday. Mi a look, mi a look and look right down. I don't see unu. Yeah. Yes, man. So that is one, that is another big, that is only it if somebody coulda donate mi a phone. Oh, okay. I woulda prefer, I would like that. Okay. I don't want to sit here and depend on begging, begging, but I have to ask for what I want. Yes. You agree with me? Understand. You agree with me? Yes. Yes. If I get it, I thank the people and thank God. Yes. If I don't get it, I still have to thank God. Absolutely. Absolutely. And thank dem same way. Yes, man. Because if they cannot find it, and I go and tell dem seh we go rob and thief and forgive me. But look what you carry come give mi. Yes. I could stock a shop with it. Oh, Lord. Oh, yes. So. Unu so not, unu so, look pon mi, look pon mi. God. Oh, boy. I said, So donors, I have to say thank you, Mr. Owen, to everyone who would have reached out to us, would have made all of this possible. Thanks to God, we are most appreciative because without God, none of this would have been possible. No. But donors, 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 we're amazed. You know, you would have reached out so quickly. Tell them that I thank them. Tell them that I thank them. Oh, they're hearing you. Yes. Tell them that I thank them. Yes. I thank unu, I thank unu, I thank unu from the depth of my heart. Thank unu and thank God for unu. Yes. Yes. And I hope unu can give what unu can give. I know unu cannot give unu heart, but unu try, and if unu who do these things, if the world was full of it, we wouldn't have no trouble, no criminal, no worries, no murderer. Yes. If people was reaching out like how unu do. Yes. Find time to do something to help. Just like the nurse and the doctor in the hospital. Yes. Thank unu very much. Absolutely. Mi shock. No, mi can't believe. Weh di key deh, sir? Yuh want di key. Marzell, where's the key for the truck? Yes. Oh my God. Okay, so look at what I ask God for. God answer him son prayer. Yes. Absolutely. God answer him son prayer fi sure. Seh mi nuh wicked and mi nah do nothing wicked. God answer my son in my prayer, God. So mi can wheel it myself like mi. Yes, because you should be able to, your hands can pull that back. Yes. Yeah, man. Yeah, man. Mi hand should be able to do that. Yuh understand? So like mi deh, mi can. Yes. I woulda try it now, but I don't want give Marzell no trouble. And what I seh? Fi tek mi out and is him alone. I don't want him, yuh know. Yes. When I ready. And maybe one day unu come see mi inna it. Ah, okay. So, mi nuh know if unu disappointed, sure. No, man, it's all right, yuh know. Right, right. Yes. Don't disappoint it. Yes, no, man, we understand. Don't disappoint it. Yuh only one know seh it is here. And Yes. what I ask for, God God has provided. Yeah. Look what I get without I spend a dollar. Yuh go and shopping, yuh know what to buy. I did not call yuh and seh, "Buy one bread fi mi, no." Yes, no, no. No, we used our initiative. Used our initiative. Yes. And we were told to get you a chicken and we get you two. Mi seh, "Hey, look how unu strong and healthy." Mind it knock yuh out, yuh know. Mind she knock yuh out. No, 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 no. Yuh hear that? No, I'm not gonna say that. None a unu must come down and hit. Yuh is a champion too, yuh know. If yuh was a boxer, you'd have killed me with it. Yes. All right, so I like how unu stay, I like how unu keep unuself. I like how unu keep unuself. I like how unu stay. I like how unu clean. Marzell, you're a decent youth. Yes. Michelle, you're a decent girl. Thank you so much. I see that unu grow decent. Yes, thank you. Behave unuself just like that. Yes, man. All right, all right. Yes. So once again, I must use the opportunity to say thank you to all our donors. Thank unu very much. Thank you immensely. Thank unu very much. Yes. Thank unu very much. It's only one thing I'm gonna bother unu again about is the phone. Please. And if I can get it, it's just, but I would ask Michelle. That's ask that unu can give Michelle a phone for me, please. Okay. Because this one is destroyed. So. Yes. That is my That is your part. All right. Okay, guys, thank you so much, as always, for making it a likkle a everything Jamaican. We thank you for your continued support, and to all our donors and those persons who have been supporting us with a call, a word of encouragement, your prayers. Thank you so much. And may your store baskets never be empty. Never empty. Never empty. So until next time. Never empty. We don't want to, I don't want to send them home. These are two decent. Is that what I see? You don't want us to end the video. I don't want to end the video. These are two decent people what I make. And all when they're not here, my mind is on them. Because I don't want unu fi dead. I've been noticing, Mr. Owen, that every time we try to end this video, yuh nuh want it end, yuh know. I was wondering if I'm wrong, but I realized that it's Look here, man. Yes. Yuh see when God set yuh spirit. Yuh see when God set yuh spirit, because if unu was some type, maybe my spirit woulda find out seh it wouldn't connection. But my spirit and your spirit is two clean spirit. Yes. So the connection have to be there. Yes. I tell you, the connection so good. Yes. And I don't want it to be end. All when you cannot carry a glass. Because I love unu for what unu do to me. Look on the bed. Yes. Look, people unu look. And she go and she shopping and buy everything that a wife or a daughter would do for the home. She don't make no mistake. Thank her and thank her husband, and they are two young people doing the work. They are no scammers. What dem get to spend, don't afraid to dominate to dem. They give us what we want. And they give us what they get. Thank dem very much from my heart and to God. God see that. 'Cause everything we have to put God first. I am not the one weh a go seh, "No, God nuh deh." No. Without God, I wouldn't be here. Without God, you wouldn't be here. Our husband wouldn't be here. But it's just people, it's just two phenomenal couple. They do the work what God send dem to do. Thank God for dem. Thank God for dem. They are my son and they are my daughter. And I ask God to protect dem everywhere. On the street, when they driving, anywhere dem is, in their home, guide dem and protect dem from the looters, the murderer, the criminal. Protect dem continue. All right, guys, this is where we end the video for today. Thanks as usual for making it a little everything Jamaican. Blessed love and bye-bye. Love you. And thank unu very much. Thank unu very much, Donna. Thank unu very much. I don't have mouth to say thank unu. And God will protect these two angel what He provide. They are angel. Because angel is not the bird, is not the cow, is not this human being. And these two human beings are angel of God. And God have dem doing their work. And they follow the instruction of God. And they shall guided and protected at home, on the road, in their going out and their going in. God is there with dem. Thank unu also. All right. For what unu do. All right. Yes. Okay, well said. All right. Bye, guys.